La semaine هذه قاطعونا صحاب هذوك، ماشي تاع برج منايل، ما لا لا لا، تاع enfin ماشي تاع déjà زعما supporters تاع la JSK alors qu'ils n'ont rien de supporters de la JSK. Oh ça fait trois fois اللي داروها، trois fois cette année كي لعبنا la Coupe d'Algérie في غليزان وفي تاجنانت. هذو تقول c'est des supporters، les supporters اللي ضربوا الحجر avant le match، ils ont décidé d'envahir le terrain.